azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iyako musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkada musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga balakanna. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya, ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrite, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappinjam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kalau begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja na malampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mittama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na. Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iye. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, aga je imang na de na salama, eh? Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak. Itu barakah atau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Ya, pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, coba ya. Opat diulu ni pemerintah rapat tatellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilara tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya piro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan jadi situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Nah, itu. Iya matotu sempajang. Ini begitu. Iya mana moto itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Kan iya maneng moro. Itu ampe ko engka maneng tu ko takkale, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu pandita tadi dulu. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata al-katiri as-shalah. Al-katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu al-katiri. Makanya maka dia katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini rogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana idi Ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu semuanya memberitahu, iya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mina bakko lette bola baru, iya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigau e. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Makanya Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa to lengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka dapat sempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pa iya ko dapat tellumi atau miti tarima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jamaki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega mesua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, ponri tengngai gare, tuo mopaga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, ponri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manemu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng asillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iya mitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko bani maringerra lao ri Puang Allah Taala ko dega tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko dega tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringerra, iya ko dega meti setapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakra bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi mi liseriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de ni apala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan, iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iyako meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddie onrong masigi, narekko de' napura tetti uwai diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iyako to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro siddi engka wettu. Nomoro dua engka onrong. Nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja. Yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langi'e. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subue. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Zain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kang labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja mokki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalaba ni siddi. Sebenarnya iya okko uleng Raja'e, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Raja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, kata Nabi, syahru Ramadan syahru ummati. Jadi iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memang ni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Itu na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukkui iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iyako melo mopi maponco de nagaga. Pak, iyako melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja'i. Malliwengi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunna. Tapasukku-sukkui sempajang sunna duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempaja ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna ya, Pak, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabin ya ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawanna, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Ya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringngeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iya. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de name makanja ampena, berarti de nahusu ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya nappaki roko. Bah, nadi to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna 100 ni 50 ayat. Betul? Na duppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makkereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamang cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak ini. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de namega ladda paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah ka 100 lalenna siesso siwennie, ajana namega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah ka 100 siesso siwenni. De tona marajing, no? Mabbaluki ko pasae, iyanaro tabaca-baca, tudang-tudangi, masikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Kata panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunrai dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaika. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e penre dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko boleh taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkada siddi piri yakkamanengi de, ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkoaro. Iye, napatudang maneng anakna aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ako meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna 5 malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladda to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde tu yonro istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iyako ramalangi, okoni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iyako manreki okoro, makkeda te makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benniwi. Iyako meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? 4.30, masih jam opi ya tu, Bu. Tabakkuye, tette 4, anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iyako tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iyako puraki berbuka puasa, alani karoma tellu, taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemmia karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iyako kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iyako engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi iyako minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa ko mi warkop ya suruangeng. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gaccau repa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau meddai imangnge roko, meddai imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekka'na. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko maloko lakkana. Bukku. Bukku lakkana. Tania tau bukku. Bukku lakkana, buang bungku. De namalempu. Aga nasa Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de'e nallempu lakkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere selleng idi. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka pa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onroanna. Masija ladda, mestinya, Pak, Bu, upasengi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Engka baca "Astagfirullahaladzim" tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pa de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? "Wallahu aqrabu min hablil warid," atau "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e. Allahu Akbar. Nah, itu. Itulah orang yang naik. "An ta'budallah ka'annaka tarahu." Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. "Fa illam takun tarahu," jika tidak bisa, "fa innahu yaraka." Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa. Karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada kongka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De na menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Iya nengka anak marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ko menre e tapake silahkan, iya ko yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongengnge. Nasaba iyatu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Iya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Iya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iya ko de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabi e, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan salatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sempajangnge tellu memetui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti'e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsia. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulang itu, at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namode nengka yaseng rukun lafsiyah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui, okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadauddaungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maje sedding, samanna matana, tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga, gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi namaringang, nasaba taddenna memang ri wettu roko'ta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokkong. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sadallahu liman. Depa na taddenna dosae, na to tokkong. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iya pangoloni dosa-dosa ingerang berdua-duaan dengan Allah. Yaitu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipa dua ni siba Puang Allah Taala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iya tu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung. Attahiyatul barakatuh. Assalamualaikum. Aja. Kasih sakta. Makkedai tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatul barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara, iya ko puasa pake perantara, iya ko haji pake perantara, tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami. Iya ko to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Iya ko makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya ko makkadami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya ke dua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka lebih ko bicarana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna mata e, pakko namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai kandusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ako tenne manta Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri iman na Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacobani gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamanani modele'na to, engka lalo purani katabbere'na lo mala wae rinung. Iya. Maddupa-rupang. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau na sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajami nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iyatu nijanci nasaba nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani eleng keturunan. Nasaba de'ka wijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillaui yaleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de' nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iyatu dottoro e kang mabburami, de' nappasau. Do? Iya ko engka lasata talao dottoro e, loki mabbura. Tapi aja takkada dottoro e pasaui, de', naburaimi tu ko dottoro, de' napasaui. Iya, makanya tu dottoro e ko engka paratte'na bukka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De' tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de' gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de' napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de' napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau sempajang, iya ko engka lasatta, okui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu. Murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala. De' na melalui malaika, de' na melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya. Cuma mega mi tau de' napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambaki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak waktu musi pabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko la kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaika e sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makiro. Makanya minta. Iyana tu ampe madari upokada. Iya ko macanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajangi. Millau doangi nacatani malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mita sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyameng pa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomoto-tomotokku tabukka-bukkai gare kitta e, ko deta ko na HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa, Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramae lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting, aga mukaddimana? "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja." Iya ko mattaksiai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Itu iftitahnya. Makko mati tu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccarama bottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makko tu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mampe makkadaka tak gangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e, makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e, cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesang iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani do? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu. Kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Tamanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuanganna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinya Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatama ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat a, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddei matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi ako de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala moi. Iya mi ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapaham ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacuki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabin e. Wakkate massempajang sunna awabin dua raka karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde saja karbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, Namo maga reppata, aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattu itu malaika nilau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi, aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga dega selesai ko jama-jamammu. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. Degaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, degaga. Makanya idi bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan. Itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidiona upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iyako de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iyako de nulle maddeppe'e karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iyako musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga abalakanneng. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, "Subhanallah, subhanallah." Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaianga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappijam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai, kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ku malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mi tama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut, "Ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit." Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama, eh?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ki ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakahna tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, aduh, coba ya. Peddi ulu ni pemerintah rapat tattellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu pada. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya kongka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya piro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda hurupu ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ini begitu. Iya mana moto itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. Delapan, satu. Kemudian delapan, satu. Satu, 18, satu, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu ampe ko engka mana tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasab barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya Katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah, Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia Katiri salah. Ini coba. Itu dia lafazkan semua itu. Katiri, mandi, makkedai Al-Katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tiap makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisaui makalasi, kalasi mokko. Iko tau bettae, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salai. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salai. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigau. Iya miko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak magi memang sahabat Nabi ada begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam tapi de pole papisaui minungnge. Maka Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa to dengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka dapat sempajang bami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iya miko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccio manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakkeda de sisa je gaga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iya mitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko bani maringera lao ri Puang Allah Taala ko dega tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko dega tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringera, iya ko dega meti setapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakra bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge. Kasuruanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de'to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iyako meloki mala saf bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau i monrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di saf pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de'to nacocok iyaro yala dasar, makkada mesti kanan manengngi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengngi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa i monri safna. Yang paling bagus adalah saf yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lao monriwi. Tapi iyaro masigie, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddie onrong masigi, narekko de' napura tetti wae diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iyako to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang, nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iyako meki millau doang, makkeda kega wettu makanja, yang pertama dalam malam 1 Rajab, nasaba tabbukka pintunna langie. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kan labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, taung baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalabani siddi. Sebenarnya Iya okko uleng Rajjae, ka iyaro yellau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iyako Allahumma barik, e Puang, tatabbayangnga barakka okkoi lalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajja, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahrul Rajab, syahrullah, syahrul Sya'ban, syahri kata Nabi, syahru Ramadan, syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajja, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi, iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi, ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji, talati memang ni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi, makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iyako istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi, mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Itu na mega to. Iyako 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Sukkui iyaro. Iyako de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaik. Iyako malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iyako melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iyako melo mopi maponco de nagaga. Pak, iyako melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwangi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi, iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunat. Tapassuku-sukui, sempajang sunat duha, namo aruami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masaoro itu ahli fikih makkedami arua. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya, dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempaja ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapaganna ya, Pak, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunnah awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunnah awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, Padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawang na, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, siratu tu 50 appalanna. Ciddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusuatta. Iya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringerratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iye. Tania sempajanna salah, paringerranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de na memang makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringerrangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna siratu ni 50 aya. Betul? Na duppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Mega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makere-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Tapi kayak ini. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladda paddoangenna ipigau. Yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie. Aja na mega paddoangemmu. Anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De to na marejjing. No, mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca. Tudang-tudangi, masikiri-sikiriki. Baca itu. Terutama perempuan. Karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri. Karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu. Karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa nillau doang makkunraie, natajeng memanni malaeka. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai, tennia darekewe. Apa iyatu ko kui Facebook e penre, dareke mi asenna iyatu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iyatu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipaddua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de' nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama. Perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko bolae taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De' to ero nakkada siddi piri yakkamanengi, de'. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkuaro. Iya, napatudang maneng anakna aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe de', manre ko yolona televisi ciddi, manre ko kadera ciddi, engka ko laleng dapureng ciddi, ladde ko kamara ciddi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam, ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladde to tu onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde tu onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengah benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? Setengah 5. Masih jam opi ya tubuh. Tabakku ye, tette 4, anre ni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawang ni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma Nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa ko mi warkop ya suruang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacau repa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medda imangnge roko, medda imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, bumbungku. De namallempu. Aga naseng Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iya ko yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iya kokkui kitta pikkie, iya ko suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ila yolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iya ko mabbere sellengngi imangnge, iya ko mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere selleng idi. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangi masih posisi tahiyat, walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de nabergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca, "Astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau suppu napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupamo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itulah orang yang naik. Anta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada kong ke CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De na menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Kenang kanana marukka liwa China. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya ku iyaro ipake, tenangi. Idi manikega meta pake. Iya ko menre e tapake silahkan, iya ko yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabi e, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu memang toi passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikki, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Ya, aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsia. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulang itu, at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiyah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iya tu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iya ko rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadauddaungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to? Kada we maje sedding, samanna matana. Tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. Degaga aga-aga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya to ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onro mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sami'allahu liman. Depa nataddenna dosae, natottokko. Ya, pettettewi. Pettettewi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Yaitu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipadduani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tette sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu bere sellenna memang to Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambu-sambu, "Attahiyatu barakatuh, salam, aja. Kasih sakta." Makkeda tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. Attahiyatul mubarakatu salawatu taibatu lillah, bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongi Puang Allah Ta'ala, "Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongengi iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatul barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara, iya ko puasa pake perantara, iya ko haji pake perantara, tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tillauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onrong, kega ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iya ko to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya ko makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya ke dua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi tu subhana rabbiyal a'la, bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba, subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka lebih ko bicarana, iya ko to makkakkang, iya naro tujunna mata e, pakko namo kasiratu ko iya mo biccu e. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai kandusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ako tenne manta Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri iman na Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppi si. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu, kalalo apura ni katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berupang. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajang ini laui aleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? Iya ko engka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui, de naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e ko engka parate nabuka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau dong. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, iya ko engka lasatta, okui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, ngurusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyo poko paddoangeng nacata malaikae, iyo poko sempajang langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, iya, cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambaki. Makkedai malaika, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak waktu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko lao kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaika e sia tu murusi maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Kan makkiro. Makanya minta. Iyana tu ampe maderri upokada. Iya ko macanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canring. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacata'ni malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Iyana tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mita sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallaleng mabela Nabitta, wih nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomoto-tomotokku tabukka-bukkai gare kitta e, ko deta ko na HP we, tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Dero sadari ya, biasa Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting, aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba memu jama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada sa diko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccarama bottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mampe makkadaka taggangkulleang gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteru di Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja tosi takkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesang iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani do? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu. Kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napahang maneng mo, insyaallah. Utamanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibue, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinna Allahu Akbar kabira walhamdulillah kasira, naganrusu bawa millau. To? Iyaro nia'e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka nia ipatamo ko katabbere'e, engka to mannia ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng nia'e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko deta mangatta, aja lalo, malampe laddei matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iya miko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo, ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapahang ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacukki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, enta saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattu itu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamammu. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. Degaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, degaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidiona upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah, taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkada musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga abalakanna. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkaina nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaianga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60-70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappijam-jamanna. Iya ko tania pangonronna cau monrong alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mi tama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabo si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, aga je imang na de nasalama? Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda dessa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu tama ki ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakah atau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, aduh, coba ya. Peddi ulu ni pemerintah rapat tatellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama ya, pada wissengi po makkeda ilarang tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya kongka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeasa tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya pura sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alifu. Iyako rokoi makkeda hurufu ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ini begitu. Iya mana moto itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. Delapan, satu. Kemudian delapan satu, satu 18, satu 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu sampai ko engka mana tu ko takkale, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah, Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia Katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai Al-Katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini rogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana idi Ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu semuanya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mi nabakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tiap makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pa botoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salai. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna payokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salai. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigaue. Iya miko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Maka Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa to dengkero sempajangnge makampara nasa aga melo naseng te. Maka pas sempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iya miko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, iya ko makanja ni itu napaccio-cio ni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kalebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakkeda de sisa je gaga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imange ruko tono. Iya na kampa imange kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyami tu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na de gaga tapala roko bani, maringerra lao ri Puang Allah Taala ko de gaga tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko de gaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani. Iya ko sujud ni maringerra, iya ko de gaga tissa tapau, sujud bani. Iya ko makkaraga ni posta sakka bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. De na marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi mi liseriwi. Wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de ni apala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge. Tasuroanni lokki ama guru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi deto nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iya ko meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi deto na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa i monri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iya ko aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddi onrong masigi, narekko de' napura tetti wae diona Nabitta kutu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iya ko to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja, yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langi'e. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kan labani cidi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalaba ni siddi. Sebenarnya iya okko uleng Raja'e, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatabbayanga barakka okko ilalenna uleng Raja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, kata Nabi, syahru Ramadan syahru ummati. Jadi iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memanni aleta okkoe, pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Deto na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Sukku iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaik. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de nagaga. Pak, iya ko melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwangi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi, iyatu sitongenna iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunna. Tapasukku-sukkui, sempajang sunna duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya, de'na marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iyatu tauwe pura ijamingngi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempaja ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna ya, Pak, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunnah awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunnah awwabin ya ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunnah 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawang na, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Ciddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusuatta. Iya? Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringngeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo, de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iye. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusuatta, naruba tu akhlak. Jadi, iya ko engka passempajang, de name makanja ampena, berarti de nahusu ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya' nappaki roko'. Bah, na de' to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare' tabaca ka 50. Tanna 100 ni 50 aya'. Betul? Na ka 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu? Iyatu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iyako masussa-sussai pappeneddingnge, de' to gaga masalata, de' to gaga inretta mewaja, de' to gaga tau pasinga, tapi de' mettenna pappeneddingnge. Samanna cedde-cedde to mesi makkereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamang cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak ini. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de' namega ladde paddoangenna ipigau. Yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie. Ajana namega paddoangemmu. Anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De' tona marajing. No, mabbaluki ko pasae, iyanaro tabaca-baca. Tudang-tudangi, masikiri-sikiriki. Baca itu. Terutama perempuan. Karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri. Karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu. Karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan. Karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memanni malaeka. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai, tennia darekewe. Apa iyatu ko kui Facebook e penre, dareke mi asenna iyatu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iyatu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipaddua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de' nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko bolae taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkeda, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De' to ero nakkeda siddi piri yakkamanengi, de'. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkuaro. Iye, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iye, makkokkoe de', manre ko yolona televisi ciddi, manre ko kadera ciddi, engka ko laleng dapureng ciddi, ladde ko kamara ciddi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladde to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde ti onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? Setengah 5, masih jam opi ya tubuh. Tabakkuye, tette 4 anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, pamalaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tu lepurai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma Nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa komi warkop ya suruangang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gecca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memani pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to? Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medda imangnge roko, medda imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekka'na. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekka'na. Bukku. Bukku lekka'na. Tania tau bukku. Bukku lekka'na, buang bungku. De namallempu. Aga naseng Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de'e nallempu lekka'na ko rokoi, tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengngi imangnge roko, meddeng imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettu'pi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiyolongngi asenna. De' to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere selleng idi. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka pa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." De'pa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengngi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de' niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaeka pammasewe de' nabergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de' nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pa de' tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kalau ya de' ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de' nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa. Karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De'na menre yase. Iyakiya tu menre maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ku menre e tapake silahkan, iya ku yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de' nulle sukku e tu. De' nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddese'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabi e, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka kata bere'na de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi iyatu sempajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita papikir, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsiah. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti'e. Aja itu. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangi, massau-sau, usahakangi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulangnge itu, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namode nengka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana pada taddenna na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to? Pada we maje sedding, samanna matana. Tapi iyanatu pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga, gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onro mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sami'allahu liman. Depa nataddenna dosae, natotokkong. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib to. Sipadduani siba Puang Allah Taala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosa tapi tette sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iyatu bacae, At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollao melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung, "Attahiyatu barakatuh, assalamu alaikum." Aja. Kasih sakta. Makkeda tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongngi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya, engka sempajang sunna, de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk Tennia, de nabutuhkangngi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangngi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat, sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara. Iya ko puasa pake perantara. Iya ko haji pake perantara. Tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tillauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami. Iya ko to suju, tania suju pacappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Zain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda, iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya, ko makkadami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya, ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati sholat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka lebih ko bicarana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna mata e, pakko namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai kandusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya miko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ko tennia Imam Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri imanna Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh, istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamanani modele'na tu, kalalo purani katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iyatu nijanci nasaba nillaui lao ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi eleng keturunan. Nasaba de'ka wijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillaui yaleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de' nagaga engka tangnga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iyatu dottoro'e kang mabburami, de' nappasau. Do? Iya ko engka lasata talao dottoro'e, loki mabbura. Tapi aja takkeda dottoro'e pasaui, de', naburaimi tu ko dottoro, de' napasaui. Iya, makanya tu dottoro'e ko engka paratte'na nabuka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De' tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de' gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de' napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de' napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, iya ko engka lasatta, okui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, de' na melalui malaika, de' na melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya. Iya, cuma mega mi tau de' napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Matano nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko okkui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makkiro. Ah, makanya minta. Iyana tu ampe maderri upokada. Iya ko macanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacatani malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mite sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkuliangengi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukkai gare kitta, ko de ta ko na HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko cara mabotting aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati tu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna si cocok. Aja taccara mabotting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccara mabottingngi nakkeda, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi, iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa ittitana. Iya ko sempajang parellu, iya doa ittitana. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa ittitana. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Ini wajatu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira, sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e, makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e, cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu ittita, tisemesang ittita. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani to? Jadi de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu. Kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napahang maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuanganna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinya Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddei matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iyami ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. Nah, to? Tapahang ni, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacukki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awwabin e, wakkate massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattu itu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi, aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesai pi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidio na upasangangi, aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah, taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga abalakanneng. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala mondoki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja, nappa massempajang sunna duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, aja umpabelaiangnga ummakku. Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madakkae atau tidak haus? Iya ku iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappinjam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kalau begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai, kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina Narekko mucabui nyawana ummakku, makkedai malakul maut, ini yang paling lembut. Coba. Pada meti dottoro e to. Yako pabbeca mi tama toddo bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, toddo bani. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut, ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imangnga, aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, aga je imang na de na salama, eh? Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate, tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ke ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakah atau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada tuh, coba ya. Opat diulu ni pemerintah rapat tatellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Iya, Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya kongka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata, panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya piro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ya begitu. Iya mana motu itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Itu ampe ko engka mana tu ko takkale, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lapas. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, Alif, ini juga Ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania ba pemahaman, tania ba pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasab barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah, Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini rogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya Sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pa botoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisaui makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigau e. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak magi memang sahabat Nabi ada begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge. Makkeda Nabitta de namarigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa tu lengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Makkeda passempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ko makanjani itu napaccoi-coini ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyamitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani, maringera lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringera, iya ko degaga tissa tapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakka bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de ni apala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, Jadi, iyako meloki mala saf bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau i monrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di saf pertama. Jadi, de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkada mesti kanan manengngi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokoro sunnah, supaya monri kanan manengngi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa i monri safna. Yang paling bagus adalah saf yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lao monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakka e Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkadai tau panrita passajarae, makkada de'na tetto ri siddi onrong masigi, narekko de' napura tetti uwai diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iyako to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang, nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iyako meki millau doang, makkada kega wettu makanja, yang pertama dalam malam 1 Rajab, nasaba tabbukka pintunna langie. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kan labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu. Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa, tapi mannasu burasa ni. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalaba ni siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okkui lalenna uleng Rajja. Makanya iya tu uleng Rajja ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkeda syahru Rajab syahrullah. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi, syahru Ramadan syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi, iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi, ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji, talati memang ni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi, makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangngi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iyako istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi, mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Itu na mega to. Iyako 1000 siesso kan, ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukku iyaro. Iyako de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iyako malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iyako melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iyako melo mopi maponco de nagaga. Pak, iyako melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajab. Malliwengi matu Rajab, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi, iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakaat, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna eppa, dua na. Urai matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu. Aja takkeda aja bawang na, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna Korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Iya? Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlake. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo, de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iya. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de na me makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna 100 ni 50 aya. Betul? Na doppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Mega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussa pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makkereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi gai. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladda paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah ka 100 lalenna siesso siwennie, ajana na mega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah ka 100 siesso siwenni. De tona marejjing, no? Mabbaluki okko pasae, iyanaro tabaca-baca, tudang-tudangi, massikkiri-sikkiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaika. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai, tennia darekewe. Apa iyatu ko kui Facebook e penre, dareke mi asenna iyatu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iyatu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipaddua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de' nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi e massempajang parellu, iyaro sempajang sunna e bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama. Perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko bolae taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkada siddi piri yakkamanengi, de. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkuaro. Iye, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, ladde ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladde to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde ti onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengah benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? Setengah 5, masih jam opi ya tubuh. Tabakku ye, tette 4, anre ni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawang ni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei, ko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyana riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemmi karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tu le purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat. di Pekalongan pernah dapat, di Kalimantan pernah dapat. Diakali, aga, kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigoreng iyaro kopie. Jadi iyako minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa komi warkop ya suruang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memani pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu garakan. Apa namotu garakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, kega na yaseng ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iya nengka tau meddai imangnge roko, meddai imangnge suju, iyanatu panga kaminang. Aga sana? Makkeda Nabitta, iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe. Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, buang bungku. De namallempu. Aga naseng Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiyolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengngi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala di mana pun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e. Allahu Akbar. Nah, itu. Itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Dena menre yase. Iyakiya tu menre maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena di mana pun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ko menre tapake silahkan, iya ko yawae tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi'e. Nakenna mani remati, nappa nasaweke, de magala-gala moka kasi lao moka masigi'e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu itie. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de' tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulangnge tu, "At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi, iyaro mesti napake do timue, selain itu, namo de'. Nangka yaseng rukun lafsiah. Jadi, rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge, onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadaung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to? Pada we maje sedding, samanna matana. Tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De' gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De' minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge, dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 astagfirullah. Depa nataddenna dosae, natotokko. Ya, pettettewi. Pettettewi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipa duani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosa tapi tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memang to Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iya tu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung, "Attahiyyatul barakatuh, assalamu alaikum." Ah, aja. Kasih sakta. Makkeda tau panrita pahakike, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa, massempajang bawang. Tidak, cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara, iya ko puasa pake perantara, iya ko haji pake perantara, tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tillauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onrong, kega ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iya ko to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pakai qalqalah di situ. Akkedaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya ko makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mia tu subhana rabbiyal a'la, bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba, subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati sholat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Makkeda pekko pe carana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna matae, pakkoi namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokokna ikanrusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya miko makkeda satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ako tenne manta Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri imanna Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh, istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu, kalalo pura ni katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani eleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau yaleng. Iya. Jadi, iya kongka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? Iya kongka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui de, naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e kongka paratte nabukka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau dong. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau sempajang, iya kongka lasatta, okui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyo poko paddoangeng nacata malaikae, iyo poko sempajang langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, ya, cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makkiro. Makanya minta. Iyana tu ampe maderri upokada. Iya ko maccanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau dongi nacata'ni malaeka, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mite sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada salat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam salat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomato-tomatokku tabukka-bukkai gare kitta e, ko deta ko na HP we, tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 tu appa doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Dero sadari ya, biasa Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko cara mabotting aga mukaddimana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccara mabotting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccara mabottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makko tu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung manna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung manna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesang iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agaga e, de na sitembus. Pangantara. Isani to? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuanganna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artina Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatamang, de nallapaleng niae. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, weddingngi pallapaleng. Jadi iya ko makkedaki Allah pada saat a koni romannia usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko deta mangatta aja lalo, malampe laddai matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iya miko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati na de niapala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Paham ni, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacukki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, enta saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattitu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidio na upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku polokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga balakan, itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madakkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappijam-jamanna. Iya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa. Iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mittama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, toddo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama, eh?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, makaja sipa'na. Tapi wettunna melo mate, tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda dessa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, maka tama ki ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Keto tu barakana tau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada, coba ya. Opaddi ulu ni pamarenta rapa tattallungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya kongka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya pura sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alifu. Iyako rokoi makkeda hurufu ha. Iyako sujui makkeda huruf dal, iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda, "Ya Aba Barruh." Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ya begitu. Iya mana motu itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Maka dia ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1, 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Kan iya maneng moro. Itu ampe ko engka maneng tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bang pemahaman, tania bang pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasab barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah, Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini rogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Makkeda bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, iya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mi nabakko lette bola baru, iya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tiap makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salai. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salai. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigau. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak magi memang sahabat Nabi ada begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge. Maka Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa tuli engkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka pas sempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge kan ditanya, ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bana ko tu maccipi. Iya na ruko, na imange ruko tono. Iya na kampa imange kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib salat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyamitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani, maringerra lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringerra, iya ko degaga disatapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakka bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iyana engka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan, iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iya ko meloki mala sab bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sab pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iya ko aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddi onrong masigi, narekko de' napura tetti uwai diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iya ko to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang, nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja, yang pertama dalam malam 1 Rajab, nasaba tabbukka pintunna langie. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunna mutlak, Idi mani bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Abdul Said, Kiai Haji Mas Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kang labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Ita pakke gunai. Jadi kalabani siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambayangnga barakka okko ilalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahrul Rajab, syahrullah, syahrul Sya'ban, syahri kata Nabi, syahru Ramadan, syahru ummati. Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi, iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi, ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji, talati memanni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi, makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iyako istighfar itu kan maddupa-dupamo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi, mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Deto na mega to. Iyako 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukkui iyaro. Iyako de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iyako malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iyako melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iyako melo mopi maponco de nagaga. Pak, iyako melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwengi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi, iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko sitengana pitu langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna eppa, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunnah awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunnah awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunnah 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawang na, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Siddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusuatta. Iya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iya. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de na me makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna 100 ni 50 aya. Betul? Na doppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makere-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak ini. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, Namo de namega ladde paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie, ajana namega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De tona marajing, no? Mabbaluki okko pasae, iyanaro tabaca-baca, tudang-tudangi, massikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaika. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iyatu ko kui Facebook e penre dareke mi asenna iyatu. Iya ko tauwe ipodang dareke mi asenna iyatu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang okko bolata, nato sipaddua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko bolae taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkada siddi piri yakkamanengi, de. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkoaro. Iya, napatudang maneng anakna aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe de, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna 5 malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladde to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo ittama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde ti onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benniwi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? 4.30. Masih jam opi ya tu, Bu. Tabakkuye, tette 4, anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanjana, ya ko tullei. Alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Ya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei ko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemmia karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesana Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi ya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga kopi, kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa ko mi warkop ya suruang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medda imangnge roko, medda imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, buang bungku. De namallempu. Aga nasa Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iya ko yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iya kokkui kitta pikkie, iya ko suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ila yolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onroanna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pa de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De na menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ko menre e tapake silahkan, iya ko yawae tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, teppa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna teppa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddese'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi'e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka kasi lao moka masigi, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan salatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsiah. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti'e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulangnge tu, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge onronna memang tilegga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadaung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maje sedding, samanna matana, tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga, gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokkong. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sami'allahu liman. Depa nataddenna dosae, natotokkong. Ya, pettetteiwi. Pettetteiwi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib e to. Sipa duani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tette sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iyatu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambu-sambu, "Attahiyatu barakatuh, assalamu alaikum." Aja. Kasih sakta. Makkedai tau panrita pahakike, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongngi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan sholat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara. Iya ko puasa pake perantara. Iya ko haji pake perantara. Tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iya ko to suju, tania suju paccappureng bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iyako makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda, iyako engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki, "Warzuqni," baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Yako makkadami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi yako engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya ke dua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, yako umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Maka lebih ko bicarana, iya ko to makkakkang, iya naro tujunna mata e, pakko namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokok dai kandusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda. Satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ako tenne manta Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri iman na Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppi si. Iya ko kui mai imatta na koro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh, istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu, kalalo apura ni katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau yaleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de' nagaga engka tangnga manenni tauwe, alani wae jenne' tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iyatu dottoro'e kang mabburami, de' nappasau. To? Iya ko engka lasata talao dottoro'e, loki mabbura. Tapi aja takkada dottoro'e pasaui, de', naburaimi tu ko dottoro, de' napasaui. Iya, makanya tu dottoro'e ko engka paratte nabukka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De' tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de' gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de' napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de' napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, iya ko engka lasatta, okkui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, de' na melalui malaika, de' na melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya. Cuma mega mi tau de' napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Matano nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko okkui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makkiro. Ah, makanya minta. Iyanatu ampe maderri upokada. Iya ko maccanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacatani malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Iyanatu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mitai sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukkai gare kitta, ko deta ko na HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa, Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting, aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati tu sempajangnge. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna sicocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccarama bottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitongenna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitongenna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira, sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e, makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung banna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung banna Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkada aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesang iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani to? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuanganna nabaca. Iya. De nissengi aga ma artinya Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi iya ko makkedaki Allah pada saat a, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddai matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iya miko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapahang ni, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacukki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, enta saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattitu malaika milau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya yang terkhusus, ciddi na upasangengi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunat, taubat. sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka taulirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku polokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga balakanna. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala mondoki manontong asik, manontong asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkaina nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki, maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya, ku iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrite, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappinjam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kalau begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mittama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, toddo bani. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut, "Ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit." Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya pattanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat dessa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama, eh?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangngi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda dessa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ke ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakah atau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada tuh, coba ya. Opat di ulu ni pemerintah rapat, tatellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu, Pak. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin. Api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada. Iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya piro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alifu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ya begitu. Iya mana motu itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1. 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu ampe ko engka mana tu ko takkale, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana Ogie, aga? Buronggo, barongko, dari kata barakah. Apang, dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasaba barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah. Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini Ogie, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di Ogie na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mi nabakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisaui makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salai. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de'pa mulle salaiwi, tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de' to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigau e. Iyami ko sempajammu masalah, matteruko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de' pole papisaui minungnge." Makkeda Nabitta, de' namarigaga, tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa tuli engkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Makkeda passempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de' assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jamaki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge kan ditanya, ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyamitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko bani, maringerra lao ri Puang Allah Taala ko dega tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko dega tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringerra, iya ko dega meti setapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakna bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang, dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iyana engka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladda. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan. Iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iya ko meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa i monri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lao monriwi. Tapi iyaro masigi'e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakka'e Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddie onrong masigi, narekko de' napura tetti uwai diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iyako to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to ku ilalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang, nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iyako meki millau doang, makkeda kega wettu makanja? Yang pertama dalam malam 1 Rajab, nasaba tabbukka pintunna langi'e. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, makkeda, narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subuhe. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi meni bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Abdul Said, Kiai Haji Mas Said Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kang labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, taung baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa, tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi, tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Ita pakkegunai. Jadi, kalabani siddi. Sebenarnya, iya okko uleng Raja'e, ka iyaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi, iyako Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Raja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda, "Syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri," kata Nabi, "syahru Ramadan syahru ummati." Jadi, iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi, iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi, ko meloki mengejar Lailatul Qadar mulai di bulan Rajab. Jaji, talati memang ni aleta ko he. Pegaiwi istighfarta. Jadi, makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupammo. Astagfirullahalazim. Kebaca astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi, mega mo rupanna. Ya, penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Itu na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Sukkui iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaik. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de nagaga. Pak, iya ko melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwengi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi, iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iya ko masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iya ko biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi itu makanja duha e lai pisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta, iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapaganna eppa, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladde ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunnah awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunnah awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunnah 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawanna, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Ciddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Iya. Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe itabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo, de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iya. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kahusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang, de na memang makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya, nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna siratu ni 50 aya. Betul? Na duppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makkereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladda paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah kasiratu lalenna siesso siwennie, ajana na mega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah kasiratu siesso siwenni. De to na marejjing, no? Mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca, tudang-tudangi, masikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaika. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai, tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e penre, dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang, dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko boleh taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkada siddi piri yakkamanengi, de. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe ero to. Riolomi makkoaro. Iye, napatudang maneng anakna aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokko ade, manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, ladde ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna lima malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapakkegunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladde to tu onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde tu onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? 4.30. Masih jam opi ya tubuh. Tabakkuye, tette 4, anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, pamalaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemme karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesana Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma Nabi, pitu, nappa napasigoreng iyaro kopie. Jadi iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Topi di kopitta de nakkoro di. Apa ko mi warkop ya suruangeng. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau medda imangnge roko, medda imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, buang bungku. De namallempu. Aga nasa Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi yangga iyatu tau de nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ila yolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere selleng idi. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka apa tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masijaladda, mestinya, Pak, Bu, upasengi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itu. itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De na menre yase. Iyakiya tu menre e maka kedo. Allah. Kenang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya ku iyaro ipake, tenangi. Idi menikega meta pake. Iya ko menre e tapake silahkan, iya ko yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, teppa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna teppa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iya ko de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweke de magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakke guna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabi e, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan salatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu itie. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsia. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulang itu, at-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napake doa timu, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiyah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iya tu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadaung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge, maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maje sedding, samanna matana. Tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga, gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onro mallega dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sami'allahu liman. Depa nataddenna dosae, natotokko. Ya, pettettewi. Pettettewi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipadduani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tette sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung. At-tahiyyatul barakatuh. Assalamualaikum. Aja. Kasih sakta. Makkedai tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongang iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatul barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya, engka sempajang sunna, de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara, iya ko puasa pake perantara, iya ko haji pake perantara, tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iya ko to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya ko makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya ke dua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi tu subhana rabbiyal a'la, bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba, subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare ta nonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, Mako mataki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Makkeda pekko pe carana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna matae, pakkoi namo kasiratu ko iya mo biccu e. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokokna ikanrusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iyami ko makkeda satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ko tennia Imam Syafi'i pake de. Pa iyatu ampai ko massempajang ita ko Makkah tita negeri iman na Makkah maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppi si. Iya ko kui mai imatta na koro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamanani modele'na tu, kalalo apurani katabbere nalo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau na sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau yaleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? Iya ko engka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui, de naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e ko engka parate nabuka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi, yakko malasaki, abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, yakko engka lasatta, okki sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, ngurusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyopo ko paddoangeng, nacata malaikae. Iyopo ko sempajang, langsung hamba dengan Tuhannya. Iya. Cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak waktu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millau, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko lao kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Kan makkiro. Makanya minta. Iyanatu ampe maderri upokada. Iya ko maccanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canring. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacatangi malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Iyanatu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mitai sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallaleng mabela Nabitta, wih, nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panritae. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukkai gare kitta, ko deta ko na HP we, tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 10 tu eppa doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Dero sadari ya, biasa Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting, aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajangnge. Iya ko sempajang sunna toba memu jama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccarama botting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccarama bottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkulleang gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitongenna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitongenna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung manna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung manna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesanya iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani do? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napahang maneng mo, insyaallah. Tamanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuanganna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinya Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddai matu. Allah. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iyami ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok di laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de niapala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Tapahang ni, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacukki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mau na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattu itu malaika milau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya. Yang terkhusus, cidio na upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalleku utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga balakanna. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong asik, manontong asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatna. Apa macanri pirakaina nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga ummakku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Coba ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madakkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, "Aja tapalamperi umuru'na ummakku." Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60-70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappijam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kalau begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai, kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ko malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mi tama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan di itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan, saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pengeloana Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imangnga, aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, "Aga je imang na de na salama, eh?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, Agama Islam ini agama santai, Pak, sitongenna. Aja tamasessa, jangan terlalu tama keranakan, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Keto tu barakka'na tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada tuh, coba ya. Opat diulu ni pemerintah rapat tattallungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu pada. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata, panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik, itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya piro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iya ko tettongi makkeda alipu. Iya ko rokoi makkeda huruf ha. Iya ko sujui makkeda huruf dal. Iya ko tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda, aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ini begitu. Iya mana motu itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1, 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu ampe ko engka mana tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania ba pemahaman, tania ba pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah. Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia katiri salah. Ini coba. Itu dia lafazkan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini ogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu semuanya memberitahu, iya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iyami nabakko lette bola baru, ya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pa boto, iko de mulle pappisaui boto, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, iko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigau e. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak magi memang sahabat Nabi ada begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge. Maka Nabi itu de namarigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi, apa tu lengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka dapat sempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopaga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu maneng mu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bana ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyamitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani maringera lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujuki, suju bawani. Yako sujuni marigara, yako dega meti setapau, suju bani. Yako makkaraga ni posta sakka bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de ni apala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Ye nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan, iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi yako meloki mala sab bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sab pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iyako aroane massambung lao monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddi onrong masigi, narekko de' napura tetti wae diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iya ko to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang, nomoro siddi engka wettu, nomoro dua engka onrong, nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja, yang pertama dalam malam 1 Rajab, nasaba tabbukka pintunna langi'e. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri, wenni alleppereng Idul Adha, dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakasiwiang, lettu mompona pajara subue. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi meni bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Zain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kan labani cidi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, tahun baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Kita pakai gunai. Jadi kalaba ni siddi. Sebenarnya iya okko uleng Raja'e, kayaro yellau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Raja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, kata Nabi, syahru Ramadan syahru ummati. Jadi iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran, dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memang ni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupamo. Astagfirullahaladzim. Kan baca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Deto na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sukkui iyaro. Iya ko de tulle akkeda bani astagfirullahalazim wa atubu ilaih. Iya ko malampe mopi akkeda bani astagfirullahalazim. Iya ko melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iya ko melo mopi maponco de nagaga. Pak, iya ko melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja e. Malliwengi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunna. Tapasukku-sukkui, sempajang sunna duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iya ko masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iya ko biasa makkedai ta duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi itu makanja duha e lai pisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi ka 10, qul huwallahu ka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke 10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakaat, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajamai dua rakaat pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6, berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko 6.30 langsung takerjakan, tajamai sempajang sunna duha dua rakaat. Aja tapakenna eppa, dua na. Purai matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladde ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua, jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawanna, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Ciddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Ya? Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlake. Iya ko malampei bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampei tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iye. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de na me makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya nappaki roko. Bah, na de to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare tabaca ke 50. Tanna 100 ni 50 aya. Betul? Na doppa ke 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu, iya tu ampai ayat-ayatna Korang, engka tu ayat-ayat khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de to gaga masalata, de to ga inretta mewaja, de to ga tau pasinga, tapi de mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi kayak ini. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de na mega ladda paddoangenna ipigau. Yang penting mulle baca surah Al-Insyirah ka 100 lalenna siesso siwennie. Ajana na mega paddoangemmu. Anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah ka 100 siesso siwenni. De to na marejjing, no? Mabbaluki ko pasae, iya naro tabaca-baca, tudang-tudangi, masikiri-sikiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, Karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaika. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iya tu ko kui Facebook e penre dareke mi asenna iya tu. Iya ko tauwe ipodang dareke mi asenna iya tu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de nama itu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang perlu, iyaro sempajang sunnae bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama, perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko boleh taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabele lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De to ero nakkada siddi piri yakkamanengi de, ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkoaro. Iye, napatudang maneng anakna aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe ade, manre ko irona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ako meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna 5 malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladda to ti onroi massempajang sunna toba. Iya ko melo itama subuh sempajang sunna toba ki. Wabil azhari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladda ti onroi istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iya ko ramalangi, koni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iya ko manre ki okoro maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengah benni wi. Iya ko meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? Setengah 5, masih jam opi ya tu, Bu. Tabakkuye, tette 4, anre ni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawang ni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajeng ni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iya ko tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iya ko puraki berbuka puasa, alani karoma tellu taremmei ko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyana riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemmi akkaroma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladda, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iya ko kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iya ko engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigore iyaro kopie. Jadi iya ko minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa ko mi warkop ya suruangeng. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memani pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau meddai imangnge roko, meddai imangnge suju, iyanatu panga kaminang." Aga sana? Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekka'na. De nalempu, malokko makkoe." Biasa ki runtu tau roko malokko lekka'na. Bukku. Bukku lekka'na. Tania tau bukku. Bukku lekka'na, bungku. De namallempu. Aga naseng Nabitta? Iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de'e nallempu lekka'na ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iya ko yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iya kokkui kitta pikkie, iya ko suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiyolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iya ko mabbere sellengngi imangnge, iya ko mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka po tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengngi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pa de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kada ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa. Karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. Dena menre yase. Iyakiya tu menre maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tenangi. Idi mani kega meta pake. Iya ku menre tapake silahkan, iya ku yawae tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Ya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Ya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iyako de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iyako de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi'e. Nakenna mani remati, nappa nasaweke, de magala-gala moka kasi lao moka masigi'e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabie, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkada engka katabbere'na, de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita papikir, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsiah. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti'e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangi, massau-sau, usahakangi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsiah. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, tayya pammulangnge itu, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge onronna memang tila ga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadauddaungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maje sedding, samanna matana. Tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga, gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. De minitai mata. Magi na matana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa ulue. Tapi magi na maringeng, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onro mallegga dosa. Jaji aja na tetap petta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 astagfirullah. Depa nataddenna dosae, natotokko. Ya, pettettewi. Pettettewi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang. Berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipa duani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosa tapi tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu bere sellenna memang to Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iyatu ko ibacai, pada ko tollao melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasi sambu-sambu, "Attahiyyatul barakatuh, assalamu alaikum." Aja. Kasih sakta. Makkeda tau panrita pahakike, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasi sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongngi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatu barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sipaddua Puang Allah Ta'ala, berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, mega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iyako passidakka pake perantara, iyako puasa pake perantara, iyako haji pake perantara, tapi iyako sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iyako meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onrong, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami, iyako to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iyako makkedaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iyako engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkedaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi, Jadi, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Yako makkedami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi yako engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, yako umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Makkeda pekko pe carana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna matae, pakkoi namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokokna ikanrusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ko tennia Imam Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri imanna Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh. Istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu, kalalo pura ni katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani aleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau yaleng. Iya. Jadi, iya kongka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? Iya kongka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui, de naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e kongka paratte nabukka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasaue Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi, yakko malasaki, abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau sempajang, iyako engka lasatta, okkui sempajangnge mangillau, apa tanniana malaeka tiurusu, murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyo poko paddoangeng nacata malaikae, iyo poko sempajang langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambakki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Matano nak wettu musipabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko lao kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makkiro. Ah, makanya minta. Iyana tu ampe maderri upokada. Iya ko macanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajang. Millau doangi nacata'ni malaikae, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makkiro. Iyana tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mitai sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panritae. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukkai gare kitta, ko deta ko na HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 14 tu eppa doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa, Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko cara mabotting aga mukaddimana? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja. Iya ko mattaksiai, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu iftitahnya. Makko mati tu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccara mabotting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccara mabottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makko tu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Inni wajjahtu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitonganna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung manna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung bana Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkeda aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemeseng iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agagae, de na sitembus. Pangantara. Isani to? Jaji de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu. Kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napahang maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatama ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat A, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko deta mangatta, aja lalo, malampe laddai matu. Allah, Allah Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabaca jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iyami ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. To? Paham ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacuki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya, ko malampe ladde, enta saja kada bani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, liangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, liattitu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya yang terkhusus, cidio na upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iya ko de nulle maddeppe karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Iyako musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkada musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga abalakanneng. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di, makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, ya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Jadi itu monro hakikatnya. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, subhanallah, subhanallah. Iya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaiangnga umatku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madakkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de' to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de' to madekka. Sebenarnya di situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ki lalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, aja tapalamperi umuru'na ummakku. Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napappinjam-jamanna. Ya ko tania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Kalau begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng nabitta, de' to namega, de' to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa, iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de' nanulle lari iya tu. Ya begitu. Jadi itu doanya Nabi, sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de' to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, ummana nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ku malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada mesti dottoro itu. Ya ko pabbeca mittama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamak, todo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya patanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, Peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na. Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa pabboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima makan masyarakat dessa kada kega salama. Engka imang, we, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderrini di makkeda, aga je imang na de na salama, eh? Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puangnge tasessai na tau kanja?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Uwala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda dessa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, sitonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ki ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakahna tau bodoh ya. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Ada tuh, coba ya. Opat diulu ni pemerintah rapat tatellungesso pekko carana iya kemiskinangnge supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu, pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Iya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, maka ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama iya, pada wissengi po makkeda ilarang tu pada. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi, makanya saya selalu mengatakan, enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian, saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe, Babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna apa? Makkeda te biasa sulapa apa? Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya ko engka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tadde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya pura sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulue mim, aroe ha, pinggule mim, ajewe dal. Tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda aga massempajang, kegae sempajang. Tapi mega tau makkutanangi namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruhe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ya begitu. Iya mana motu itu, Pak. Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya ukina Allahu. Ini kan garis tangan. 8, 1. Kemudian 8, 1, 1, 18, 1, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu ampe ko engka mana tu ko takkale, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majjelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukeng, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab. suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia, itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya Katiri salah. Kata Al-Katiri as-shalah. Al-Katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu Al-Katiri. Makanya maka dia Katiri salah. Ini coba. Itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai Al-Katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini rogi, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di Ogi na segitiga. Pagata nama koe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyanatu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, iya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mina bakko lette bola baru, iya ko purani de nabang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Pak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tia makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko pabotoe, ko de mulle pappisaui botoe, boto mokore. Iko tau kalasi, ko de mulle pappisau makalasi, kalasi mokko. Iko tau betta, ko betta, ko betta mokko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna pajokka matteru. Ko de pa mulle salasi, salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalai. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu nu masalai mupigau. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge. Maka Nabi itu de namarigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa tu lengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka dapat sempajang mami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de' assempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iyami ko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti terima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jamaki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak gare, tala kelebarakeng. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, punri tengngai gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, punri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccio manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna de sisa jega aga wisseng, sillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iyamitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko mani maringerra lao ri Puang Allah Taala ko degaga tabaca. Toko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko degaga tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani, iya ko sujud ni maringerra, iya ko degaga tissa tapau, sujud bani, iya ko makkaraga ni posa sakka bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, dena marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi milli seriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nassempajang. Iya ko meloki mala keistimewaan yang paling bagus adalah tujuh orang yang ada di belakang imam. Pitu tau okkoi monrinna imangnge, iyatu makanja ladde. Tapi de to nawedding sembarang lokkoro. Iya. Kemudian yang kedua adalah ashabul yamin, golongan kanan, iyaro okkoe sebelah kananna imangnge. Iya, jadi iya ko meloki mala sap bagi laki-laki, alai monrioloe, tapi pitu tau imonrinna imangnge. Ko de tullei, ambil sebelah kanan imam di sap pertama. Jadi de tu napada-pada yang sebelah kiri siba kanan. Istimewa itu. Tapi de to na cocok iyaro yala dasar, makkeda mesti kanan manengi, nasaba lobbangi matu kiri. Atau imangngi ibawa lokkoro sunnah, supaya monri kanan manengi, tidak. Tapi untuk makkunraie kan manessa imonri sapna. Yang paling bagus adalah sap yang paling belakang, nanti menyambung ke depan. Iya ko aroane massambung lo monriwi. Tapi iyaro masigi e, Pak, Bu sekalian, napaturungi barakkae Puang Allah Ta'ala ri lalenna, nasaba memang masjid itu adalah tempat khusus, makkedai tau panrita passejarae, makkeda de'na tetto ri siddie onrong masigi, narekko de' napura tetti uwai diona Nabitta kotu. Makanya itulah sehingga tersambung langsung ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya adab masuk ke dalam masjid itu penting. Tajagaiwi. Kemudian, iya ko to melo mabbicara keistimewaan, selain masjid, sebenarnya engka to onrong makanja. Apa iya to kui lalenna lino, engka memang to onrong napattentu Puang Allah Ta'ala makanja. Jadi, pada idi ko meki millau doang. Nomoro siddi engka wettu. Nomoro dua engka onrong. Nomoro tellu ada keadaan. Jadi, iya ko meki millau doang, makkeda kega wettu makanja? Yang pertama dalam malam 1 Rajab. Nasaba tabbukka pintunna langie. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Pattengngana uleng Sa'bang. Yang ketiga, wenni alleppereng Idul Fitri. Wenni alleppereng Idul Adha dan setiap malam Jumat. Engka lalo tau panrita, termasuk alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, makkeda narekko engka tau de natinro okkoro limae wenni, hanya mengharap ridha Allah, beribadah sampai subuh. Mappammulai labunna matanna essoe nakkasiwiang, lettu mompona pajara subue. Hanya mendekatkan diri kepada Allah. Agi-agi tapigau. Mangaji, tapakkoro, massikkiri, massempajang sunnah mutlak. Idi meni bawang. Pada lima malam itu, malam Jumat, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam hari raya Idul Fitri, dan malam hari raya Idul Adha. Makkeda alena gurutta Kiai Haji Mas Sain Abdul Ghani, itu jasadnya akan dijemput langsung di alam kuburnya. Iyanatu nengka tau biasa ko matei, pas napalenna tauwe okko lahat e, itu jasadnya hilang. Jadi, de natanra itana wujuna tau engkae piara iyaro liwae wenni untuk beribadah. Iye, kang labani ciddi malam 1 Rajab. Maddoja moki kapa wettunna malam 1 Rajab, iye, Pak, taung baru toi. Ayo. Nanti ada malam nisfu Sya'ban. Magi malam 1 Rajab na istimewa, Pak, Bu? Di situ dititipkan nurnya Rasulullah ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Magi nisfu Sya'ban na istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir sampai 1 tahun berikutnya. Malam Idul Fitri, hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Maddoja matote koro biasa tapi mannasu burasa. Iya. Itu istimewa itu, Pak, Bu. Jadi tidaklah orang yang berdoa pada lima malam itu kecuali Allah mengijabah doanya. Ita pakke gunai. Jadi kalabani siddi. Sebenarnya iya okko uleng Rajjae, kayaro illau, "Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'ban wa balligh Ramadan." Jadi iya ko Allahumma barik, e Puang, tatambaiyanga barakka okkui lalenna uleng Rajja. Makanya, iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, kata Nabi, syahru Ramadan syahru ummati. Jadi iyako uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyako ulenna Puang Allah Ta'ala, pegaiwi istighfarta. Iyako uleng Sya'ban, ulenna Nabitta. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uleng Ramalang, uletta idi umma'na Nabitta. Makanya perbanyak salat, baca Al-Quran dan puasa. Jadi iyana tellue ulengnge, kalau ingin mengejar Lailatul Qadar, mappammulai okkoe. Jadi ko meloki mengejar Lailatul Qadar, mulai di bulan Rajab. Jaji talati memanni aleta okkoe. Pegaiwi istighfarta. Jadi makanya di amalan di bulan Rajab itu istighfar. Sekaligus juga puasa. Tapuasangi, pegaiwi istighfarta. Jadi, iya ko istighfar itu kan maddupa-dupamo. Astagfirullahaladzim. Kebaca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Jadi mega mo rupanna. Ya, yang penting istighfar ki minimal 1000 siesso. Minimal. Deto na mega to. Iya ko 1000 siesso kan ta 100, ta 200, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Aja na niala malampe ko de nurulle. Kaya ko sukkui, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Sukkui ero. Iyako de tulle akkeda bani astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Iyako malampe mopi akkeda bani astagfirullahal azim. Iyako melo mopi maponco akkeda bani astagfirullah. Iyako melo mopi maponco de nagaga. Pak, iyako melo mopi paponcoki ro makkeda mani tu astaga, astaga, astaga. Dena. Jadi astagfirullah. Iya. Iyana ripegai ko uleng Rajja'i. Malliwengngi matu Rajja, tame Sya'ban, salawa na mega. Sebab ulenna Nabitta. Jadi iyatu sitongenna, iyana ulengngewe, appuasangi, kemudian yang kedua, perbanyak sholat sunat. Pegeti massempajang sunat. Tapasukku-sukkui, sempajang sunat duha, namo aruwami rakanna. Pa engka tu tau panrita makkeda 12, iyako masahoro itu ahli fikih makkedami aruwa. Iyako biasa makkedai ta'duami ya ustaz, ya dena marigaga. Tapi iyatu makanja duha e laipisai. Pas tama duha, kerjakan dua. Nappa tala panguppu ayat kursi aka 10, qul huwallahu aka 10. Rakaat pertama ayat kursi ke-10, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Itu hadis marfu dari Anas bin Malik. Biasanya hadis marfu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Makkeda ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang sholat sunnah duha di awal waktu, dua rakang, panguppuna ayat kursi, rakaat pertama 10 kali sesudah Fatihah, rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali. Aga nasa Nabitta? Iya tu tauwe pura ijamingi pasti namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi aja nappa dua mi. Jadi tajami dua rakang pas masuk. Kalau sekarang kan sekitar 6.30 sudah masuk itu. Karena jam sholat sunnah syuruk itu jam 5.57 kayaknya. Jam 6 lah. Ya, Bu, ya? Jam 6. Berarti 6.30 itu sudah masuk waktu duha awal. Assempajang ko sitengana pitu, langsung takerjakan, tajamai sempajang sunnah duha dua rakang. Aja tapakenna eppa, dua na. Pura matu tapigau dua, pappisauni, aja jo tatambai. Nanti jam-jam 7 atau jam 8 baru kita tambah kalau mau kita tambah. Jaji aja ni pasisambung iyaro. Dipisahkan. Makanja ladda ko tullei, ya ko tullei. Tajamai dua sa jam 6.30 kerjakan dua rakaat, tette 10 pi matu, nappa tajama enneng rakanna. Mancaji sempajang sunna awwabin i. Nasaba iyatu sempajang sunna awwabin ko haddesa e dua. Yang pertama antara maghrib dengan isya, yang kedua adalah di ujung duha. Jadi, iyako mancaji awwabingngi, padai ko to massempajang sunna 12 taung ettana ko ijamai ciceng. Makkiro ko mancaji awwabinni, tapi wettunna di akhir cappa'na duha yonroi jamai. Sekitar jam-jam 10. Tajamani. Pangupuna sembarang, idi mani bawang. Tapi tatari panguppu, aja takkeda aja bawanna, tatari panguppu, rogiki. Apa tassiddi hurupu okki lalenna korangnge, ko ibaca laleng sempajang, 150 appalanna. Ciddi hurupu. Makanya ko meloki massempajang mega appalatta, tapalamperi bacana. Iya ko meloki makanja akhlakta, tapakanjaki kehusyuatta. Iya? Jadi sisala, de wakkeda pakanjaki bacana, de. Iya ko makanjai kehusyuangnge, berubah akhlak e. Iya ko malampe i bacana, maega appalanna, nasaba tassiddi hurupu 150 appalanna. Jadi pede malampe i tabaca, pede maegai appalanna. Pede makanjai paringeratta, pede makanjai akhlakta. Iyanatu nengka tau, mega tau passempajang, tapi dega bali bolana newa sicocok. De to gaga ko Wajo de gaga. Passempajang paccai-caireng. Passempajang makalasi-lasi. Iye. Tania sempajanna salah, paringngeranna kurang. Makanya ko massempajangi, iya ko makanjai kehusyuatta, naruba tu akhlak. Jadi iya ko engka passempajang de na me makanja ampena, berarti de na khusyuk ko massempajang. Namo makanja bacana, namo makanja lagona, jaji tania bacana nonroi, paringngerangnge untuk merubah akhlak. Tapi iya ko meloki mega palatta, palamperi bacana. Tabaca 80-na aya' nappaki roko'. Bah, na de' to anu marejji, Bu. Inna a'taina gare' tabaca ka 50. Tanna 100 ni 50 aya'. Betul? Na duppa ka 20 mi atu lima inna a'taina tabaca genna' ni. Engka memang to tu sura wedding ipake mabbura ati. Iye. Maega-ega tu, iya tu ampai aya'-aya'na Korang, engka tu aya'-aya' khusus. Ayat Kursi, surah Al-Ikhlas, Suratul Kahfi, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Itu ayat khusus itu. Engka to tu surah-surah khusus. Iya ko masussa-sussai pappeneddingnge, de' to gaga masalata, de' to gaga inretta mewaja, de' to gaga tau pasinga, tapi de' mettenna pappeneddingnge. Samanna cede-cede to mesi makereng-kereng. Baca surah Al-Kautsar. Iya. Baca surah Al-Kautsar. Iya, ko engka gaga yurusu na cia selesai. Jama-jamangnge cia makketta, perbanyak membaca surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Tapi gaibi. Bahkan saya dapat amalan dari salah satu ulama mengatakan, namo de' namega ladda paddoangenna ipigau, yang penting mulle baca surah Al-Insyirah ka 100 lalenna siesso siwennie, ajana namega paddoangemmu, anak-anakmu akan dijaga tempatnya. Al-Insyirah ka 100 siesso siwenni. De' tona marejjing, no? Mabbaluki okko pasae, iyanaro tabaca-baca, tudang-tudangi, massikkiri-sikkiriki, baca itu. Terutama perempuan, karena tiga wanita itu hebat. Yang pertama istri, karena doanya lebih cepat diijabah dibanding suami. Yang kedua ibu, karena pintu langit semua terbuka ketika dia memohon. Yang ketiga anak perempuan, karena dia ibu bapaknya bisa tidak disentuh api neraka. Tellu tu makkunrai hebat itu. Iya. Jadi aja tacapai makkunrai, Pak. Aja tapoji macairiwi. Iya. Itarima tu paddoangenna. Utamanya istri itu. Doanya sangat mustajabah. Iya. Jadi itu tiga kali lebih cepat. Engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija itarima paddoangenna tu makkunraie dibanding laki-laki. Iya. Apa depa ni lao doang makkunraie, natajeng memang ni malaeka. Makanya pegai paddoangetta, Bu, aja na mega dareketa. Jaji paddoangengnge pegai tennia darekewe. Apa iyatu ko kui Facebook e penre dareke mi asenna iyatu. Iya ko tauwe ipodang dareke mi asenna iyatu. Jangan mengadu ke manusia, tapi mengadulah ke Allah. Jalannya melalui sholat. Iya, kibuaki onrong massempajang ko bolata, nato sipa dua-dua siba Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu kita penting memohon kepada Allah. Bahasanya sepertiga malam menjelang subuh. Kanja maneng itu waktu itu. Waktu pura massempajang loro tauwe. Sesudah sholat asar kan de' nawedding tu massempajang. Imonrinna mi loro. Iya kokkoki masigi massempajang parellu, iyaro sempajang sunna'e bawani rewe lao bolata. Okko bolata ijama. Perlihatkan anak-anak kita. Iya, dua aga-aga ko boleh taparewe sumange'na. Nomoro siddi, makan bersama dengan keluarga supaya mabelai lasa. Nabitta makkada, orang yang makan berjamaah itu penyakitnya dijauhkan. De' to ero nakkada siddi piri yakkamanengi, de'. Ipasipulungi wija-wijae, nappa to manre sibawa. Iya. Marejjini makkokkoe iyaro to. Riolomi makkoaro. Iya, napatudang maneng anakna, aganna ko mai, kemudian makan bersama. Iya makkokkoe de', manre ko yolona televisi cidi, manre ko kadera cidi, engka ko laleng dapureng cidi, laleng ko kamara cidi. Iya. Makanya penyakit itu muncul di mana-mana. Iya. Jadi, ko meloki mabela lasae naseng Nabitta, makanlah bersama. Iya. Jadi, itu barakka'na sitongenna, sunnah Nabi itu. Iya. Kemudian, makkedaka onna engka wettu-wettu, engka to onrong. Iya ko wettu iyaronna 5 malam. Ada juga mengatakan malam Lailatul Qadar. Tapi dalam 24 jam, tapake gunani, iya ko subui, onroi massikkiri. Menjelang subuh onroi istighfar. Makanja ladda to ti onroi massempajang sunna toba. Iyako melo itama subuh sempajang sunat tobaki. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala suroki. Kega wettu iyaro sekitar 10 menne melona tama subuh. Makanja ladde tu yonro istighfar. Nasaba Puang Allah Ta'ala millaui. Iyako ramalangi, okoni ro manre, 10 menne melona tama subuh. Itu di waktu sahara. Iyako manreki okoro, maka dete makan sahur. Karena makan di waktu sahara. Iya, tapi mega to tu tau tette 2 nanre. De nanre subuh itu manre tengnga benniwi. Iyako meki malai barakka'na sahur e, berkahnya itu sekitar 10 atau 15 menit sebelum subuh kita makan sahur. Makanya Nabi meminta kita mengakhirkan sahur. Tette siaga di tanre subuh? Jam 4, tette siaga tama subuh? 4.30, masih jam opi ya tu, Bu. Tabakkuye, tette 4, anreni, tapi jangan niatkan sahur, anre bawanni. Tellu penne tanre, dena marigaga. Anre moki, jangan niatkan sahur, makan saja. Messopi matu, tatajenni ero wettue, sekitar 5 menne melona imsak. Alani air putih, apa malaki karoma. Kemudian itulah yang kita niatkan sahur. Sikanja-kanja'na, iyako tullei, alliki karoma, taremmei tiga biji kurma dalam satu gelas air. Iyako puraki berbuka puasa, alani karoma tellu, taremmei okko wae sikaca, nappa tatutu. Matu ko motoki manre subuh, iyanaro tanre subuh. Ambil kurmanya yang tiga biji kita makan, kemudian airnya kita minum. Iyanaro riaseng air rendaman kurma. Itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Tu air rendaman kurma itu. Wae addemmia karoma. Tapi telluna, apa iya ko lima de tulle purai. Namo iya tu tellue silada toki pacappui. Orang sangat kuat makan kurma itu kalau dia bisa makan tiga kurma rendaman. Iya ko tulle manre lima karoma tidak direndam, hanya tiga kita mampu kalau direndam. Itu beda memang. Iya. Pabbura ladde, apalagi yang orang-orang tua. Iya. Iya, tabiasakan itu. Sitongenna tu karomae engka gunana, tapi yanre ganjil pi. Ganjil, 1, 3, 5, 7, 11, 9, 11. Iya, yang penting ganjil. Cuma iyako kurma ajwa, engka haddesa'na Bukhari Muslim. Siapa yang makan kurma ajwa tujuh biji di pagi hari, maka dia tidak akan terkena santet dan juga tidak akan kena gangguan jin. Itu hadis Bukhari Muslim. Tapi kurma ajwa, tania kurma biasa. Iya. Jadi, iyako engka tau maderri nakenna, tapi silada toki kapang manre ko pitu idi. Karena di hadis itu disebut tujuh biji. Pitu. Makanya engka tau nakkalangi. Saya pernah dapat di Pekalongan, pernah dapat di Kalimantan, pernah dapat. Diakali. Aga? Kopi. Kopi biji digoreng, diisi kurma tujuh biji. Jadi malai karoma kurma ajwa, kurma nabi, pitu, nappa napasigoreng iyaro kopie. Jadi iyako minungi kopi, dia sudah makan kurma tujuh biji. Begitu. Iyanatu nakkeda, kalau kau meminum kopiku, maka kau tidak akan kena ilmu hitam, santet. Dan sekaligus tidak akan kena gangguan jin. Karena di dalam kopi itu ada kurma ajwa tujuh biji. Napasigoreng. Itu para habaib biasa begitu. Kopi di kopitta de nakoro di. Apa ko mi warkop ya suruang. Iya. Kemudian, salat, mega tau, Pak, Bu, makke. Iyaro sempajangnge nasaba kadde gacca urepa ijama. Dari semua ibadah mungkin itu yang paling sering kita kerjakan. Dan yang paling susah untuk sempurna. Nasaba tellu aga-aga memang pakanjaki. Nomoro siddi baca. Nomoro dua paringerrang. Nomoro tellu gerakan. Apa namotu gerakanna sempajangnge ko salai, masalah to. Pak, makkedai Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi. Kega? Tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkeda sahabat, "Kega na yaseng ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Iya nengka tau meddai imangnge roko, medde imangnge suju, iyanatu panga aga sana, maka Nabitta, iya ko engka tau roko suju, de nalempu lekkana. De nalempu, malokko makkoe. Biasa ki runtu tau roko malokko lekkana. Bukku. Bukku lekkana. Tania tau bukku. Bukku lekkana, buang bungku. De namallempu. Aga nasa Nabitta, iyanatu panga kaminang makalasi nasaba minnauwi ri laleng sempajang. Jadi, yangga iyatu tau de'e nallempu lekkana ko rokoi tau minnau. Pellolang. Tapi iyako yeddai imangnge roko, yeddai imangnge suju, okko tosiki naraka ipatokkong. Jadi engka tu pabbere jama tama ranaka. Tega, iya tau meddengi imangnge roko, meddai imangnge suju. Na iyako kui kitta pikkie, iyako suju imangnge, lettupi imangnge ulunna okko onrong sujue, nappaki idi maccio suju. Kapang massamangngi no, ilaiyolongngi asenna. De to gaga ko maderri massamangngi mange kedo. Engka. Iyako mabbere sellengngi imangnge, iyako mabbere sellengngi lao atau, aja jo tabbere sellengngi di. Mabbere selleppi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi. Nasaba kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, maka mendahului imam namanya. Engka po tu tau maka ceppa. Nappai makkeda imangnge, "Assalamualaikum." Depa nabbere selleng lao kiri imangnge, nasalaini onronna. Masija ladde, mestinya, Pak, Bu, upasengngi. Engka tu keistimewaanna ko to pura massempajang na de niruba posisi tudangnge. Ba'dal maktuba itu posisi tahiyat. Jadi ko puraki mabbere selleng aja tassulekka. Jangan merubah posisi duduk. Magai salama tudangngi masih posisi tahiyat walaupun sudah salam, itu masih dihukumi pahalanya sama dengan orang sholat. Nappa iya tu malaika pammasewe de na bergeser. Nah, iyanatu ampai malomo itarima paddoangeng yoko tu. Aja tarubai posisi tudatta. Pa engka toje tu tau tappa sappa aliri. Ya. Utamana ibu-ibu iyaro macoa-coae. Ya. Itu kuncinya sih sebenarnya. Jadi setelah salam, itu ampai engkai baca astagfirullahaladzim. Engka bacai lettu, astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka baca astagfirullahaladzim tiga kali, nasaba kesalahatta ri wettutta massempajang. Ka tassalaki okko paringerrangnge, de nasukku, tassala tokki okko bacaangnge, tassala tokki okko garakangnge. Makanya kita istighfar tiga kali. Pak, de tu gaga tau sukku napakanjaki bacana paringerranna lesse, napakanjaki paringerranna nallupai kada sianrakanni. Tette, tette engka. Tapi iyatu sempajangnge dua rupa mo. Meloki ga menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala, atau kita cukup merasakan bahwa Allah melihat kita sholat. Kega maderri tapake. Jadi, iyako iyaro menre'e, iyanatu nengka istilah as-shalatu mi'rajul mu'minin. Iyako iya itae, kega ipake? Wallahu aqrabu min hablil warid, atau wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Tuli engkako sibawa Puang Allah Ta'ala dimanapun engkau berada. Jaji engka tu tau katabbere, bu, menre la yase. Lettu ko coppo'na langi'e, Allahu Akbar. Nah, itulah orang yang naik. An ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu yang dipakai. Tapi kalau ya de ulle ro, Pak Ustaz, disebutkan lanjutannya. Fa illam takun tarahu, jika tidak bisa, fa innahu yaraka. Yakinkan saja dirimu, yaraka, bahwa Allah melihat aku. Iyanaro tau de nenre, yako katabbere, Allahu Akbar. Biasa-biasa, karena melihat dirinya dilihat. Jadi merasakan pada ko engka CCTV, makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Itu yang paling gampang. De na menre yase. Iyakiya tu menre maka kedo. Allah. Iyanang kanana marukka liwa caina. Pak nasengi terganggu. Tapi kalau merasakan Allah melihat kita, karena dimanapun kita berada, dia ada di situ. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iya ku iyaro ipake, tennangi. Idi mani kega meta pake. Iya ku menre e tapake silahkan, iya ku yawa e tapake silahkan. Iya. Tapi de nulle sukku e tu. De nulle sempurna tongangnge. Nasaba iya tu sempajangnge maddupa-dupa to. Kadang khusyukki, kadang tidak. Kadang keadaan yang membuat kita khusyuk. Iya ko maccanringi lakkainna, wah, tappa khusyuk sempajanna. Iya. Iya nacanri lakkainna tappa makanja, Allahu Akbar. Wah, wah. Engka sussana. Iya. Kadangkala ketika ada masalah, kita lebih dekat dengan Allah. Iyanaro maknana haddesa'na Nabitta makkeda, "Ollirengnga atakku lokko ridi Puang dalam keadaan senang. Iya ko de nalao, panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Ollireng manyamengnga ummakku lokko ridi Puang. Iya ko de nalao ko manyamengngi, olli masussai. Yang penting de namabela pole okko idi." Nah. Makanya ko engka pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, aja tabetta. Wettunna madisi, de namelo masigi e. Nakenna mani remati, nappa nasaweki, de magala-gala moka kasi lao moka masigi e, kenro ko pole. Na wettummu malolo maka kuttu. Iya, jadi manfaatkan. Iya, tapakkeguna wettu ri madisitta untuk beribadah. Iya. Kemudian, onna makkedaka sempajangnge. Iyatu sempajangnge tania ibadah baru, Pak, Bu, tania. Nabi Adam, engka tau panrita makkeda Nabi Adam tu massempajang memenni. Ita gare, Nabi Zakaria massempajang, Nabi Yahya massempajang, Nabi Isa massempajang, Maryam massempajang. Jadi sininna Nabi itu massempajang maneng. Cuma iyamiro sempajanna Nabi e, menurut riwayat yang saya pernah dapati, de napada-pada sempajanna Nabitta. Jaji aja takkeda engka kata bere'na de. Ada yang mengatakan sholatnya para nabi itu adalah tafakkurnya. Makkeda Nabi Isa makkelommi. Memuji Allah dengan pujian. Iyanatu ampai Nasaranie ko massempajangi, maggarejai, makkelommi. Untuk Nabitta nala manengngi. Nalai dengan lafaz, nalatui dengan gerakan, nalatui dengan ingatan. Jadi, iyatu sampajangnge tellu mematui passiddi. Naleppakengngi lilla nasaba lapalang, nasaba iya nengka tau massempajang de gaga leppa lillana, de nessa sempajanna. Sepakat tau panrita. Iya nengka tau makkeda, "Allahu Akbar." De nakedo iya timuewe. Laleng atimi. Makkeda tau panrita, de nessa, tau panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba sara essana sempajangnge salah satu adalah lafsia. Pakedo timue, tapi aja tosi ni ladde. Aja. Aja niganggu tauwe. Massau-saumi. Bismillah. Alhamdulillah. Pada itu iti'e. Aja so. Iya. Aja. Jadi jangan mengganggu orang yang sementara sholat. Jadi iyanaro ko massempajangngi, massau-sau, usahakangngi nengka massadda. Nasaba iyanaro massaddaero nassabari mancaji siddi syarat dalam sholat. Iya, mesti lafsia. Cuma engka tau panrita makkeda de tona iya manenna. Kega pale? Allahu Akbar, Fatihah, syahadat siba salawat, ayat pammulangnge itu, "At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Gangkami iyaro, itu yang harus dilafazkan. Iya. Jadi iyaro mesti napakedo timue, selain itu namo de. Nangka yaseng rukun lafsiyah. Jadi rukonna mesti ipalla-paleng. Iya. Apa iyatu sempajangnge onronna memang tilegga dosa. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyako tamai wettu sempajangnge, nalai Puang Allah Ta'ala dosana atanna. Dosata ro, nataroi okko yase'na salangkae, sibawa okko yase'na ulue. Makkeda Nabitta, iyako rokoi sibawa ko sujui okko ilaleng sempajanna, taddenna iyaro dosana, pada taddenna nadaung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyanatu ampai ko tamai wettu sempajangnge maderri matana pappeneddingnge. Biasa tarasaka to, pada we maje sedding, samanna matana, tapi iyana to pura massempajang, tappa maringeng sedding. De gaga lega, tapi pappeneddingnge maringeng. Sebenarnya ada yang lepas, itu dosa. demi nitai mata. Magi namatana, nasaba napatada memang tui Puang Allah Ta'ala ko salengkai sibawa kudui. Tapi magi namaringang, nasaba taddenna memang tui ri wettu rokokta sibawa sujudta. Makanya tu ko sempajangnge dua gerakan pakai subhana. Iya ko to roko, subhana rabbiyal azim. Iya ko to sujud, subhana rabbiyal a'la. Nah, iya tu onrong mallegga dosa. Jaji aja na to tappetta-petta ko massempajang, ah. Makanja ko taddenna pi dosae nappa to tokko. Nikmati ruku di hadapan Allah. Aja nakkeda Allahu Akbar, subhanallah, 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 sadallahu liman. Depa na taddenna dosae, na to tokko. Ya, pettettewi. Pettettewi sujudta, sujud 5 menne, nappa tokkong. Iya. Bacai subhana rabbiyal a'la. Iyaro ipangoloni dosa-dosa ingerang berdua-duaan dengan Allah. Iyatu ampai sempajang sunnae, aja na to mabbere jama, sempajang sunna rawatib itu. Sipa duani siba Puang Allah Ta'ala, idi mani siurusu. Iya ko mega dosata tete sujud. Iya ko makurang-kurang moi aja na. Itu. Jadi atau mareppaki, iya ko manyamang-nyamang isedding, pasti lama-lama. Jadi itu kuncinya sholat itu. Menikmati berdua-duaan dengan Allah. Nasaba iya tu bacae, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu bere sellenna memetto Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai tau panrita pahakikie, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," appalanna iya tu ko ibacai, pada ko tollo melaksanakan ibadah haji satu kali. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Gangka iyaro. Padai appalanna narekko to siruntu Nabitta secara langsung. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, padai appalanna narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyanatu ampai aja ni pasiterru-terru iyaro. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Nappa, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Leppasiki. Nappa, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Leppang. Aja ni pasti sambung-sambung. Attahiyatul barakatuh. Assalamu alaikum. Ah, aja. Kasih sakta. Makkedai tau panrita pahakiki, karena itu dialog, Pak Bu. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah, bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala. Nabali Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nabaliwi Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi engka kalamullah, ada kalamur rasul. Jadi aja ni pasti sambung-sambung. Diresapi itu. Padai ko siolongi Puang Allah Ta'ala, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Serahkan dulu kepada Allah. Nappaki bere sellengi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Iyanatu nakkeda pahadere'i Nabitta. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nappa yakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Iyako meki nikmati tongeng iyatu, Pak, nasalaiki Pu Imang. Nasalaiki. Apalagi ko imam maceppa, makkeda, "Attahiyatul barakatuh." Nappaki makkeda, "Asyhadu alla," makkedani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makanya engka sempajang sunna de natoroki imangnge. Idi sippa dua Puang Allah Ta'ala. Berdua-duaan dengan Allah. Istilahnya aga? Berbisik-bisik, berdialog. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala isompai, napancajiki untuk isompa, bukan untuk tennia, de nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala sempajatta. Makkeda kammaki Puang Allah Ta'ala nabutuhkan sempajakku, de. De nabutuhkangi, nasaba namo de tassempajang, de to gaga aturanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak ada pengaruhnya. Idi mi laicalla. Makanya kita itu diciptakan untuk menyembah, massompa memang tomi. Nah, jalur penyembahan banyak, bisa dengan puasa, bisa dengan sedekah, bisa dengan salat, bisa dengan bacaan Al-Quran, bisa dengan zikir, bisa dengan tafakkur, maega rupanna. Misa mappedeceng lao padatta rupa tau, maddupa-dupang. Jadi aja takkeda yasengnge massompa massempajang bawang, tidak. Cuma jalan yang paling cepat sempajang. Apakah de napake perantara to? Iya ko passidakka pake perantara, iya ko puasa pake perantara, iya ko haji pake perantara, tapi iya ko sempajang de, nasaba idi sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Illauni aga tacinnai, tapi aja tabbicara ogi. Iya ko meki mabbicara ogi, atto ati na tapake. Engka motu onroang, kega? Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, illauni okkoro. Waladdallin, illauni okkoro. Nappaki mangami. Iya ko to suju, tania suju paccappura bawang. Setiap di sujud, minta di situ. Saya dapat ijazah kemarin dari salah satu zuriat Kiai Haji Muhammad Sain itu. Tidak apa-apa saya sampaikan ini, Pak Bu. Itu duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Iya ko makkadaki warzuqni, itu rezeki umum. Itu umum. Saya dinasehati dengan diwasiatkan. Makkeda iya ko engka aga-aga khusus melo millau, pake qalqalah di situ. Akkadaki warzuqni, baru minta dalam hati. Tidak apa-apa saya sampaikan. Jadi Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Ya ko makkadami warzuqni, itu rezeki umum. Rezeki apa saja. Tapi ya ko engka aga-aga terkhususkan memang, dan kita sangat mendesak mau dapatkan itu, pakai warzuqni, kemudian minta. Baru dilanjutkan. Saya tanya kedua ulama, dan itu dia katakan itu memang dipakai. Awalnya saya ndak berani, tapi setelah bertanya-bertanya ke ulama tarekat, ternyata memang dipakai itu. Dan itu tidak salah. Jadi, tapi khusus mi, ya ko umum, rezeki umum cukup pakai warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Sebenarnya itu bisa diulang, Bu. Bisa diulang itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, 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 warzuqni. Bisa diulang itu. Doa itu bisa diulang. Pada mi itu subhana rabbiyal a'la bisa diulang sampai tujuh kali, sampai 11 kali, sampai 21 kali. Bisa diulang. Aja ni roba makkeda daripada ketellu ba subhanallah, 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 Allahu Akbar. Itu tidak menikmati salat. Nasaba iya je tu ko to massempajang to sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai de gaga, gaga wedding ijama lainna. Iya tu ko mappuasa te nanonton televisi, de tu nabatal puasana, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tanna batal. Iya. Iya ko haji melaksanakan ibadah haji na talipong tauwe de nabatal hajina, tapi ko massempajang ita talipong tetap batal sempajatta. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Bahkan saking ketatnya Imam Syafi'i itu tidak boleh lebih dari tiga kali gerakan dalam satu rukun. Ini nawedding. Iya tu ampai ko to mata aja na to makkakkang, makkakkang malao lisu. Iya, mako mata ki satu, dua, tiga, empat, batal itu. Makkeda pekko carana, iya ko to makkakkang, iyanaro tujunna matae, pakkoi namo kasiratu ko iya mo biccu he. Ko ciddi mo jaritta ikakkangangi makko namo kasiratu, pokokna ikanrusu memang ikakkangi. Itu terhitung satu kali, iya mi ko makkeda satu, dua, tiga, empat, itu sudah batal. Kalau Syafi'i, tapi ko tennia Imam Syafi'i pake de. Pa iya tu ampai ko massempajang ita ko Makka tita negeri iman na Makka, maka tu kedo. Pura si aje nagetta sarubanna napakedo si atokokana napaleppisi. Iya ko kui mai imatta nakoro yamparenni. Iya, karena mereka itu tidak terpengaruh, istilahnya makkeda iyaro garakangnge itu untuk memperbaiki pakaiannya dalam sholat. Tidak masalah. Tapi ko Syafi'i de, makanya tu sempajanna tau Indonesia e, makanja. Tacoba ni gare sigaru sibawa India e massempajang. Kamana ni modele'na tu, kalalo apura ni katabbere na lo mala wae rinung. Iya. Aduh, berubah. Gitu. Iya, Indonesia e, Pak, luar biasa. Karena kita pakai mazhab Syafi'i, hati-hati sekali. Iya. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iyaro ko to melo mabbicara makkeda sempajang onna, Nabi Zakaria sempajang mi nonroi millau anak. Sempajang nonroi millau anak. Bettuanganna kan itu nakkeda, "Rabbi habli minas," aga senna? Rabbana, nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala. "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Kan iya tu nijanci nasaba nillau ilo ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammani eleng keturunan. Nasaba deka bijanna. Tau macoa manang. Bainena pajani macarepa. Sudah berhenti haid, sudah menopause. Tapi gara-gara massempajangi nillau yaleng. Iya. Jadi, iya ko engka agagatta, de nagaga engka tanga manenni tauwe, alani wae jenne tassempajang, okkoni Puang Allah Ta'ala mangillau. Iya. Nasaba iya tu dottoro e kang mabburami, de nappasau. Do? Iya ko engka lasata talao dottoro e loki mabbura, tapi aja takkada dottoro e pasaui, de, naburaimi tu ko dottoro, de napasaui. Iya, makanya tu dottoro e ko engka paratte nabukka, noki okko tu mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga makkeda menyembuhkan penyakit kanker, de gaga. Iya. Paham ya? Naburaimi, de napasaui. Makanya mega dottoro nakenna kanker. Iya. Mega dottoro nakenna kanker nasaba naburaimi, de napasaui. Jadi iya mappasauwe Puang Allah Ta'ala. Iya rupa tauwe batasanna mabburami namillau doang. Jadi iya ko malasaki abburaki, tapi taharapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Iya. Aga makanja yonroi millau, sempajang, iya ko engka lasatta, okki sempajangnge mangillau, apa tanniana malaika tiurusu, murusui, idi nasiba Puang Allah Ta'ala, dena melalui malaika, dena melalui malaika tu ko sempajang, langsung lokko Puangnge. Iyo poko paddoangeng nacata malaikae, iyo poko sempajang langsung hamba dengan Tuhannya. Iya, iya, cuma mega mi tau de napahang iyaro. Nang purapi mabbere selleng nappa millau doang, terlambaki. Makkedai malaikae, "Terlambat ko, Bos." Mata no nak waktu musi pabbicara siba Puang Allah Ta'ala millaui, magi na pura mano mabbere selleng nappa millau. Nah, makiro. Jadi mestinya itu dalam sholat kita berdoa. Makanya ko engka tau makkeda tidak boleh berdoa dalam sholat, salah-salangi itu. Nakko lao kui lalenna sempajangnge monro paddoangeng. Iya ko purani mabbere selleng nappaki millau doang, malaikae sia tu murusui, maka sia tu etta. Apa itaja si purana nalaporo nappa wedding lettu. Ya makiro. Makanya minta. Iyana tu ampe maderri upokada. Iya ko macanringi lakkaita, Bu. Aja tillau doang, assempajang lalo. Apa mesa mallakkai na depa nilaporo. Iya. Iya ko soha ina canri. Pekkoni atau so Salasa. Na Kamisi pi nilaporo. Na depa tu bajangi. Millau doangi nacatangi malaika, yo poko langsungi massempajang, langsung talaporo Puang Allah Ta'ala natanna. Kan makiro. Ina tu ampai Nabitta, nengka masalahna pasti massempajang. Nappani makkeda sahabat, ko meko mita sempajanna Nabitta liwa lunra'na, iya ko matakko ladde. Iya napole mallalang mabela Nabitta, wih, nyamapa massempajang. Iya tui metta roko, iya tui metta suju, iya tui malampe bacana. Iyo pui di ko to matakko to mappitto mani de. Iya, sisalana ro. Iya. Kemudian yang terakhir, ada sholat itu, Pak, Bu. Makkedai tau panrita e. Sitongenna itu kan doa iftitah dalam sholat itu kan 14, Bu. Kan to makkeda 12. Taggangkulleangengngi gare ibu-ibu majelis taklim, bapak-bapak yang hadir kan ko anak-anak pole assadiakan nak guru manemmona. Idi tomatoa-tomatoakku tabukka-bukkai gare kitta, ko deta ko na HP we. Tasappa iyaro doa-doa iftitah. Doa pembuka. Selain Allahu Akbar kabira, Allahumma ba'id baini, inni wajjahtu, selain itu. Tapala-apala. Nasaba 10 tu eppa doa iftitah. Sileangeng memeng tu pasanganna. Iya ko to massempajang parellu, iya ipake we. Iya ko to massempajang tahajud, iya ipake. Iya ko to massempajang sunna toba, iya ipake we. Iya. Makkuye. Deru sadari ya, biasa, Pak, Bu. Nanti saya ngaji ke ulama itu baru paham. Makkeda, paccaramai lagi, ko maccaramai, kan mukaddimah. Iya ko carama botting, aga mukaddimana? "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaja." Iya ko mattaksiai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Itu iftitahnya. Makko mati itu sempajang. Iya ko sempajang sunna toba me mujama, iya doa iftitahna si cocok. Iya. Aja taccara mabotting, nappa ibaca tabaraka. Makkeda bottingnge pada seddi ko nillau doangengngi mate ustaz e be. Maccara mabottingngi nakkeda tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, dega masela bottingnge. Makkotu itu sempajangnge. Jadi iya ko sempajang sunna duha, iya pasanganna. Doa iftitahna. Iya ko sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iya ko sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Masing-masing ada pasangannya. Mape makkadaka taggangkuleng gare mapala. Siaga tapala, Bu? Ciddi. Allahu Akbar kabira. Ini wajatu. Sitonganna itu, Kak, dua, Bu, itu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu. Inni wajjahtu sitongenna siddi to. Cuma iya Allahu Akbar kabira sahabat baca na apa kui Nabitta. Cuma makkedai okko wita riwayat e makkeda, salama iyaro makkeda Nabitta nakkeddangi malaika e cata iya bacaewe, de nengka nasalai Khalifah Umar. Sehingga setiap sholat pasti dia baca dulu itu Allahu Akbar kabira. Imonri mani nappa nasambung inni wajjahtu. Makanya ko terlambat ki, langsung manna iyaro tabaca ko puraki katabbere. Aja na tabaca inni wajjahtu ko de na tasempa, langsung manna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Tapatteruni Fatihah. Iya. Itu kuncinya. Aja to sitakkada aja bawang na gaga. Itu iftitah, tisemesang iftitah. Pabbukka, iya ko de ni bukka agaga e, de na sitembus. Pangantara. Isani to? Jadi de tu nasembarang itu Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baru inni wajjahtu. Kan di situ dihadapkan. Iya. Tarasapi gare, aja tabaca bawang ije, pa mega je tau baca ero de napala tapi de napahangi. Tapi ko tau Wajo e napaham maneng mo, insyaallah. Namanya ibu-ibu majelis taklim. Saya kira iya upangolongeng ibu e, taggurui, Pak. Dari sekian banyak orang yang sholat, ai 80% tau de napahangi bettuangenna nabaca. Iya. De nissengngi aga ma artinna Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira, naganrusu bawang millau. To? Iyaro niat e memang perlu makanja. Dua rupa tu. Engka niat ipatamo ko katabbere e, engka to manniat ijolo nappa katabbere. Iya ko ki lalenna katabbere ipatama, de nallapaleng niat e. Iya ko isaliwenna katabbere yonroi taroi, wedding ipallapaleng. Jadi, iya ko makkedaki Allah pada saat a, koni romannia, usolli farda sholatin. Di situ makanya tidak dilepaskan, itu namanya memasukkan niat dalam takbir. Itu yang paling bagus. Tapi iya ko de tamangatta, aja lalo, malampe laddai matu. Allahu Akbar. Apa nappa usolli farda sholatin. Tapi kalau sudah lancar, masukkan, itu yang paling bagus. Jadi pada saat Allahu Akbar, itu yang paling bagus. Tapi yakko de tullei, yolona tonroi. Tabacai jolo usolli, engka to tu makkeda, aja ni dibaca usolli. Cocok ni de nibaca usolli, narekko tapala'moi. Iyami ko de tapalai pake usolli. Engka tu tau makkeda niat itu cukup dalam hati, tidak usah ada lafaz. Untuk yang menghafal, cocok ni laleng ati, Pak, napala jolo. Ya ko de napala, nappa isuro laleng ati, pekko nawa. Pada makkeda de napala i Fatihah, nappa isuro baca laleng ati, pekko carane baca laleng ati, na de ni apala. Jadi mesti usolli itu dihafal dulu, nappa wedding lancar. Nah, to? Tapaham ya, Bu, ya? Iya. Iya, ko meki mabbicara ogi magampang, Pak. Wakkate massempajang loro patanraka makkacuki mangkana Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iko sempajang sunna, pada sempajang sunna awabine, wakkate massempajang sunna awabin dua rakaat karena Puang Allah Taala, Allahu Akbar. Iya ko malampe ladde, saja kerbani pada-pada miro na yoloi Puang, Allahu Akbar. Maka mo na tukunru ko demo patissengi. Loh, iya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. saya hanya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, namo maga reppata aja tasalai sempajang. Nasaba iyami wedding passalama'ki lino akhirat. Aja takkada mala madisinga maga de sempajang. Yako malasaki tassempajang, leangngi paddoangenna malaika. Yako madisingi tassempajang, leattu itu malaika millau doangengngi. Makanya aggangkulleangengngi aja lalo tasalai sempajang. Aja na gara-gara mabbalu, gara-gara mareppa. Pak mega tu makkunrai nasa, selesaipi jamakku wassempajang. Aga diga selesai ko jama-jamakku. Pura mabbissa penne melo mannasu, pura mannasu mesi lo mappalena nanre, pura mappalena nanre melo massessa, pura massessa melo maddakko sessa, pura maddakko sessa mesi. De gaga purana jamanna tu. Iya ko makkeda selesaipi jamakku, de gaga. Makanya di bapak-bapak e, tabantui baineta. Iya, tabantui maddakko sessa. Iya, tabantui mannasu. Itu tidak masalah itu. Iya, barakka'na itu kehidupan, itu saling membantu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya yang terkhusus, cidiona upasangangi aja lalo tasalai sempajang. Nappa ni tatamba-tambai sempajang tabu, aja natulia miro. Tambai duha, tambai sholat sunnah taubat, sampai sempajang sunnah. Ummakku polokko ridi. Iyako de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka tollirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah. Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku populokko ridi. Iyako de nulle maddeppe'e karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iyako musukkuruki pappedalleku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iyako nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta dena gaga abalakanneng. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Iya, Pak. Jadi, itu cara